Ala, ala, ala. Ano na pa? Ay, inuman na, lasing nga. Inuman siya. Game, game. Oh, yeah. Dito ka, dali. Dito ka. Dali, mapakinabangan ka. Tapos ito, pwede mo picture na yan. Hindi. Tayo. May aso ka pala. Na-deliver lang may pizza, andyan na ba? Hello, hello! Hello! Maraming na lang, please. Panahon na naman. La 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 la
Thank you. Thank you. Ayos. Panas. Asa recording.